Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман иманца, бусалба динца, маршонца, паргӀатонца, нохчийн пачхьалкх Ичкери, оха дуьненахь къобалйина, АллахӀ Делан къинхетам дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Вай оха дуьнен чохь ду, нохчийн къомо беш болу хала некъ, дукха чӀогӀа ду, халонца дукха чӀогӀа даккхий хӀумнаш гуш, вай чекхдолуш волу, чекхдоккхуш волу, вай беш болу хӀара некъ, дукха чӀогӀа ду, даккхий хӀумнаш гуш, баккхий тӀемаш, АллахӀ Дала хьалха и даккхий хӀумнаш хӀума, эццул цхьа миллион бен доцуш долу вай къам, оха дуьнен чохь шен некъаца зуьйш, яккхий испытанеш гойтуш, баккхий тӀемаш йохкуш, империи зла, дьявольский, царна дуьхьал противостояние вай АллахӀ Делан гӀонца латталуш ду, толамаш баккхалуш ду, дукха даккхий хӀумнаш гуш, чекхдолуш нохчийн къам ду вай ду. Дала Къуръан чохь хьахийна, шен герга шена дукха деза долу къам яккхий испытанешкахула ша чекхдоккхур ма ду. Дукха чӀогӀа и чекхдаьлча, оцу къоманна АллахӀ Дала шен герга дуьгуш чекхдоккхуш а ма ду иза. ТӀаккха и чекхдолуш, и чекхдаьлча, дукха чӀогӀа ду АллахӀ Дала шен совгӀат, Ӏилма, собар, доьналла, тӀаккха дуьнен чохь сий-ларам, тӀаккха хьекъал дуй. И даккхий АллахӀ Делера совгӀаташ луш, Далла дукха деза къам хуьлий, хӀокху дуьненан масалш долуш, дика агӀо дуй, хӀокху дуьненан дуй, дӀагойтуш и агӀо долуш, АллахӀ Дала и совгӀатанца дӀахӀоттош дуй Делан герга дуьгий къам. Дала мукъалахь вай сатуьйсуш ма ду, Дала мукъалахь вай доӀанца Деле даггара доьхуш ма ду, АллахӀ Дала ша декъал динчу вайн нохчийн къам дуй, ша вайн дуьнен чу долушшехь, вай нохчий долуш, бусалба хилла, и дика делла, и гӀиллакх дуьнен чу цхьанне къомашна дуй теша аьлла, эццул дуьнен чу долушшехь, ялсамани чуьра араделла ду, и дика гӀиллакх дуй, вай къоманна дала а делла дуй. Дукха чӀогӀа хаза, дукха чӀогӀа дуй, ларамца, дукха чӀогӀа дуй, доьналла, къонахалла, бусалбалла долуш дуй, нохчийн къам делла долуш, АллахӀ Дала и хьаделла диканна чекхдолу пурба лойла вайн, АллахӀ Дела дуьненан, эхартан дуй. Вай тахана хӀара къийсамаш, хӀара толамаш, хӀара баккхий вай тахана, оха дуьнен чохь вай дӀалан лаьтта чекхдой. Вай хӀара хьаьнца, иза Россия империя, империя зла, дьявольский. Оха дуьнен чу боьха мел йолу символ, оха дуьнен чу боьха мел долу хӀума, оха дуьнен дарже. Дукха чӀогӀа дуй, даккхий къаьмнаш дуй, эцу юкъа и тӀемаш болош дуй, питанаш деш дуй, уьш къаьмнаш хӀаллакдеш дуй. Оха дуьнен тӀе мел йолу дуй, сий мел доцу, боьха мел долу дуй, и вон даржина. Иштта вай къоманца и хӀара диъ бӀешар чохь дуй, и тӀемаш латтош, лаьтташ оха дуьненна бале а яьлла, и боьха Россия империя зла ю. Цуьнца бу хӀара къийсам. Вай нохчийн къоманна хаийла дуй, хӀара дукха ца девзаш, дукха ца кхетачарна боху вай дуй. Вай хӀара къийсам, тахана вай нохчий, вай цхьана маршонца, цхьана нохчийн къоман даймохкаца, махканца доьзна а ца Ӏаш. ХӀара дуьне цхьана дуй, хӀокху дуьнен долу къаьмнаш цхьана лардеш, церан бакъонаш лардеш, и Россия империя, и боьха церан империя зла дела, и вайна евзаш дуй. ТӀаккха дукха церан къизалла, дукха церан вонаш, дукха церан боьхалла вайна гиний делла, иза хӀокху дуьненна тӀе а ца кхочуш, хьалха дӀа а хӀиттина, хӀокху дуьне лаьтташ долу къаьмнаш Делан дуьхьа лардеш, бусалба дин лардеш, АллахӀ Делан некъ ларбеш, Делан дош лардеш, таханлерчу дийне кхаччалц чекхдаьлла хьадогӀуш къам ду вай, Дала мукъалахь дуй. ТӀаккха и шен заманца хӀокху дуьнено а дуй, иза дукха чӀогӀа дуй, вай тахана диъ бӀешар чохь вай эцу къийсамца латтийна, хӀара дуьне а лардеш, иза историяхь дуй, и ларамца АллахӀ Делан пурбанца дӀахӀуттур долуш ду иза. Тахана хӀара дуьне а царна кхета а кхета, вай ловш дерг, вай лелош дерг, вай къоманца лаьттина дара бала тӀемаш дуй, мел чӀогӀа хӀокху Россия империя, империя зла, хӀокху дуьненна кхерам хилла, цундела хӀара дуьне а цхьана хӀинца гӀатта а гӀаьттина, вовшах а кхетта, Делан пурбанца и Россия хьаькхина дӀаяккха, дӀайоккхур йолуш, Дала мукъалахь дуй, цу тӀехь цхьа а шеко йоцуш, ойла еш дийцина ваӀда дина а долуш, и бакъо АллахӀ Делан къинхетаме кхочур йолуш, Дала мукъалахь, иза дӀахӀуттур долуш, герга кхаьчча а дора, дукха хан яьлча Дала мукъалахь хир долуш дора. ТӀаккха цундела вайн эта Россия империя, хӀокху шина тӀамца дуй, тӀаьххьара вай лаьттина дуй, Тахана 350 тысяч дуй, вай нохчийн къам дийна цара дуй. Аххал къам инвалидаш дина, цистдина дуй, межеш яхна дуй, вахьдеттина цара дуй, вай нохчийн къам дуй, шина тӀам юкъахь. ТӀаккха хӀокху дуьнен юкъахь дуй, цара вайн тӀехь йина йолу геноцид, депортацеш, агрессия, оккупацеш, массовые убийства дуй. ХӀокху дуьнен чохь дуй, бакъо йоцуш, запрещённый мел долу дуй, герз применять деш, дукха чӀогӀа къизалла вай къоман тӀехь инзаре дуй, хӀокху дуьненахь цхьана къаьмнийн ларалур долуш, вуьжий даалур доцуш, хӀокху 20 шар чохь, тӀаьххьарлера 20 шо, цул хьалха дуй, вай лаьттина долу, хӀокху 25 шар чохь, хӀокху тӀемаш дуй, вай дукха чӀогӀа дуй, АллахӀ Дала кхин а чӀогӀа хӀокху некъаш чӀагӀдеш, и даккхий хӀумаш хуьлу чекхдаьккхина, Дала мукъалахь, тахана веш маршо некъа эр ца долуш, и нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларам а хьебина, и байракх а хьебина, и Дала хьаделла совгӀат, и Делан дош къуьйсуш вай кхоьллина, и Делан дош къуьйсуш вай и байракх дӀатоьхна, и Делан цӀарца вай дуй, дуьхьало латтош хилар бахьана долуш, Дала тахана а йохка йича, Дала вайца маршонца, эца ларамца хьадалош къам ду вай. Цундела дӀахоуьйту вай нохчийн къоман, Дала мукъалахь, эца гӀазкхаша вайн тӀехь латтийна йолу и военное преступленеш дуй, и геноцид, и массовый, и хӀокху дуьнен тӀе мел йолу дуй, запрещённое оружие применять деш, эцнах церан жоп дала дезар ма ду, иза хӀокху дуьнен международный дуй, юкъахь йолу Гаагский военный трибунал дуй, и военный преступникаш вай къам цистина, вай къам дайина болу, уьш привлечь бина, царна йогӀуш йолу наказание дӀакхаьчча, хӀокху дуьнен чу са дехьара мел ду, Дала мукъалахь, ша нохчи ву бохуш волу къонах, кӀант, йоӀ, нохчи хӀун ду хууш ерг, бусалба Делан дуьхьа дуй, шен къахьоьгуш волчу Дала мукъалахь дуй, цу тӀехь къа а хьегар ма ду, цу тӀехь кхайкхам бийр ма бу, шен вуьйр волчохь дуй, и чӀир вай Дала мукъалахь дуй, царна юьтур ма яц, иза оьцур ма, и бекхам АллахӀ Делан пурбанца Дала мукъалахь дуй, вай царна дуй, хӀокху дуьне дахар мел ду, и чекхбаллалц вай къахьоьгур ма ду, эца Россия империна, эца царна бохкабелла, хӀара дуьне а дуй, боьхкина сито мел ду, и мунафикъаш Кадыров, цуьнан улле и боьха хӀумаш дуй, цӀе а йоцуш, род а йоцуш, национал-предательш, хӀокху дуьнен бӀаьргнегӀар тохар бен доцу хӀуманах массо а хӀума дохка а доьхкина дуй, эццул дуй, ледарш а бевлла дуй, эццул осал а бевлла, тахана хӀокху дуьненна хьалха дуй, вай къаман ямарт хила болу. Цара иштта дуй, эца ваххабисташ, хӀара онда, эца гӀазкхашна дуй, оьшуш болу дуй, церан хьашт кхочушдеш дуй. И мунафикъ, и ваххабисташ дуй, и гӀазкхаш, эца Дагестанехь и кечам а бина, эца юьллуш мохь тухуьйтина, хатта белла дуй. Эца чу а бахана, нохчий вай пачхьалкх Ичкери, Россия импери толам баьккхина, хӀокху дуьнено сий-ларам дина, хӀара дуьненан масал оьцуш, дуьне тардала гӀерташ, дукха чӀогӀа вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀахӀоьттича, и халат ецна дуьхьал дуй, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу нохчийн пачхьалкх Ичкери вай даймахкахь преступленеш йина, йина, боьха мел йолу зулам дӀахӀоьттина, шайга и чекх ца даккхадечу кхин дов ца хилча, эца гӀазкхий Ӏалашо кхочушъеш дуй, чу а бахана, эцерца и мунафикъаш, и Кадыров йохкар йолу, и санна йолу хӀумаш, и ваххабисташ дуй, и тӀом чу а беана, 350 тысяч адам дайтина, ах миллион вай адам инвалидный система ваби, царна хӀун шу, хӀун моьтту, шуна хӀокху дуьнен чохь шаьш дӀалелор ду моьтту? Шуна хӀокху дуьнен чохь шаьш дацар дуй, гӀазкхаш дуй, гора а дан гӀазкхаш, хӀокху дуьнен дацар дуй, вай къоман сий а дан, вай пачхьалкх а йоьхкина, хӀокху дуьнен чохь шаьш дахар хир ду моьтту шуна дуй. И Делан неӀалт эца Къуръан чохь дуй, тӀе а доьссина, неӀалт дуй, АллахӀ Дала шех гена деш, АллахӀ Дела оьгӀаз тӀейоьссина тобанаш ю шу дуй. Дала мукъалахь дуй, шу кхо тоба, эца военный Гаагский трибунал международный дуй, хӀокху дуьнен чохь йогӀуш йолу шун наказание дуй, хир а ма ю, шуна и хила а хила, и шу, и дӀакхаччалц, хӀокху дуьнен чохь Дала мукъалахь, вай и чӀир юьтур ма яц, Дала мукъалахь, вай къам цецдар, вай къам делхадар, вай къамца уьйр карчадар, вай къаман хӀара тахана хӀокху 25 шар чохь, тӀаьхьара заман чохь дуй, иза дукха чӀогӀа къизалла аша ер дуй, аша и дукха чӀогӀа нохчашна дуй, дацар бина болу тешнабехк, и шайх Дала мукъалахь шуна дӀакхаччалц, хӀокху дуьнен чу са дехьар мел ду, шу долу-долчу метта Дала мукъалахь дуй, АллахӀ Делан пурбанца, Дала мукъалахь и бекхам хир ма бу шуна дуй. Цундела вай къоман дӀахаийла, хӀо дуьне дахар мел ду, и кхо тоба ду шуна, вай дуьне дахар, хӀо 400 шар чохь, хӀо тӀаьхьарлера заман чохь, вай къам, вай бусалба дин, вай Делан некъ, вай сий а, ларам хӀо дуьнен чохь айба а делла, Россия империя толам а баьккхина, хӀара дуьне а цхьаьна дуй, масал а эцна, дукха чӀогӀа ларам дӀахӀоьттинчу хенахь дуй, вайна и ямартло йина, и тешнабехк бина, тахана а дуй, хӀо дуьнен чохь лела а лелаш, тахана а тахана дуй, къамелаш дан а гӀерташ, тахана а дуй, дацара, эхь-бехк дӀа а деш, шайн национал-предательство шаьш хилар. ХӀо дуьнен чохь уггар боьха род йоцуш, цӀе а йоцуш, и Делан некъ тӀе а доьссина, декъаза йолу, бусалба динах шиттина, и бусалба дин дуй, дохка а доьхкина, и Делан некъ дуй, бохка а боьхкина, и боьха лицемераш, и Делан дуй, мостагӀаш хилар. Вай тӀаьхьалонна, хӀо дуьнен история человечества мел ю, хаа дезаш ду шуна, и довза дезаш ду шуна, лардала дезаш ду шуна. Цундела и вай нохчийн кӀентий эгӀа а беш дуй, и тобанаш дуй, создать деш, эцу юкъе а бетталуш дуй. Тахана и дукха кӀентий дуй, дӀабевлли, белли, дукха кӀентий хӀаллакьхуьлуш дуй. Цуьнах шайн ахча а дина, бизнес дина, дахар дина, рицкъ дина, и Делах кхерар дӀа а делла, и Делан некъ тӀе а доьссина, тобанаш ю уьш дуй. Ларлолаш боху вай, хӀунда аьлча даггара цхьа нохчийн кӀант, цхьа нохчийн йоӀ дуй, тахана декъаза дала ца луун дела. Цундела дуй, эцу махкалолаш шайн дайша, наноша, вежарий, йижарий, шайн къам ма делделаш, холчу ма хӀоттаделаш. Тахана нагахь санна, вай Дала лардина шуна, вай Дала и герз хӀиттийна, вай эцу хӀаллакьхуьлучуьра, вай къам дуй, хӀо дуьнен стереть дина дӀадохкуш хӀокху эцу кхаа тобано дуй, ямартлонан царний дуй, боьха цӀе а кхоьллина, хӀаллакдина, бехк дина, декъаза даьккхина, вай дӀадахка гӀертачуьра АллахӀ Дала вай тахана хьалдаьхна шуна. ХӀунда аьлча вай Делан цӀарца дуй, кхоьллина нохчийн пачхьалкх Ичкери Аллаху акбар бохуш йолун дела, и Делан цӀарца вай дӀатоьхна Аллаху акбар бохуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх йолуш, импери толам бохуш, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, ваьш могушалла ца кхоош, хӀокху дуьнен чохь дуй, цец ца долуш долушехь, ваха ца теӀаш, АллахӀ Далла цхьаьна хастам беш вай чекхдолар бахьана долуш, вай Дала хьалдаьхна шуна, кхин йоккха заман чохь махкалолаш, церан хьакъ деллехь, сихонца дуй, иза юкъара дӀадолийла. ХӀунда аьлча и чӀир царна, хӀо дуьнен дахар мел ду, къомо юьтур йолуш яц шуна, я уьш буьтур, хӀо дуьнен юкъера бакъонаш, международный Гаагский военный трибунал, и совершённый военный мел йолу и преступленеш, и мел дина долу зулам, и наказание Дала мукъ лахь царна дуьненахь дӀа а хьожу, эхарт АллахӀ Делан пурбанца дуй. Дуьненахь, эхартахь Дала и бекхам кхочур болуш, и декъаза тобанаш ю шуна. Цундела, Дала мукъ лахь тахана вай, и кхин дуй, и цӀахь и дацара йохкийла, цхьа къамелаш юьйцуш, и Кадыров, цуьнан улле, Ичкерехь ницкъ бац, и нохчийн пачхьалкх Ичкери хьаяккха аьтту бац, и оха, и тхо, уьш, вуьш бохуш, миллион и цхьа задди къамелаш дуьйцуш дуй, хӀумма йоцуш, род йоцуш, цӀе а йоцуш, эхь-бехк дайна, царна дуй, вай къоме боху вай. Валлахи, тахана дац, шу ма яц, уьш дӀа а хаза, ницкъ ма бу, къонахий ма бу, кӀентий ма бу. Ну, Дала вай тахана хьекъал делла, вай тӀамца доьналла делла, кхетам белла, дуьне а довзийта, дуьненан юкъера бакъонаш йовзийтина, Дала мукъ лахь дуй, толам муха баккха беза, эцу некъаца нисдина. ТӀаккха цундела вай тӀемца толам хӀокху дуьненна ган а гуш, хӀокху дуьненна цхьанна пачхьалкх ца баккха беллачу кепара. Иза Россия империя на веки веков истории человечества мел ю, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, нохчийн къоман баьккхина а бу, иза хир а бу, иза дӀабаккхалур бу, АллахӀ Дала вайна дӀаделла совгӀат ду, цхьаъ иза ду, шолгӀа вай хӀинца тахана хӀара дан, хӀара къийсам вай Россия империца бу. И марионеткаш я и царна йохкийла и тобанаш, и хӀумаш, уьш род йоцуш хӀума ю, жалкий и тобанаш, хӀума яц, я церан карахь хӀума яц. Вай Дала мукъ лахь, Россия империя дуй, хӀинца вай ма-аллара, цара вай къоман тӀехь йина йолу военное преступленеш, геноцид, массовое убийство, хӀокху дуьненна мел дина долу зулам, и наказание Гаагский трибунале международный дуй, иза царна и дӀакхачо, цу тӀехь хьоьгуш къа а ду, Дала мукъ лахь дуй. И къахьегна а ца, и чӀир ю, иза бекхам царна вай къоман тӀехь цара цистина долу, вай къам дайина долу, вай къоман тӀехь вай вигаме бина болу бала, и бекхам царна дӀакхачо а ю, и Россия империя вовшах яьллара, и вовшах яьккхина, и вовшах яьлла дӀа а хӀоьттина, хӀокху дуьненахь дуй, хӀара дуьне сел а даьлла, хӀара дуьне а дуй, барт болуш, хӀара дуьненан и боьхалла дӀа а яьккхина, и харцо дуй, оцу дуьненан вешан пачхьалкх дӀа а хӀоттийна, Дала мукъ лахь, дӀа а хӀуттур ду, эцу и Россия импери вовшах ма яьлла, вай ницкъ бу, ницкъ бац, хӀун ду, мила ду, хӀара дацара, цӀахь цара йохкаелла хӀумаш ю, царна лелаш йолу дуй. Вай нийсса цхьана кӀиран чохь дуй, кӀира хан ма ца оьшу, вай кӀиран чохь гойтур ма вай, хӀокху дуьнен чохь дуй, церан эхь меттиг йоций, уьш хӀумаш йоций. Цу тӀехь цхьа а шеко ма яц, Дала мукъ лахь дуй. Цундела эцу тӀекхача вай дукха хан яц йиснарг дуй. Цу тӀехь вай къоме ба, вай эгӀа ца дойтуш, гал ца дойтуш, Сири чу а ца кхуьйсуш, цӀахь дацара хала а ца, кхечу нах, вукху нах использовать а ца дой. Цу тӀехь шайн тӀехь и бахам бина, шайн тӀехь и бизнес йина, шайн тӀехь дуй, иза кегийчу нахе бахой дуй, и ахчанаш доху, и хьарам дуй, бен башхалла доцуш дуй. ХӀокху дуьненан, эр ду-кх вай, ямарт болуш, бохк Делан дуьхьал бу, эцу идеологашна, эцу боьха, эцу информационный дуй. Тахана хӀокху дуьнен чу эцу гӀазкхаша вайн чу, и вай къам цеш, вай къам дуй, хьалакхуьуш болу кӀентий поколенеш дуй, уьш дуй, сий дойуш, дӀайохуш вай пачхьалкх хила ца юьтуш дуй. Иза цунах дукха чӀогӀа лардала деза. АллахӀ Дала эцу некъаца чекхдовла, и кхетам болуш Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Тахана вайна хаа дезаш дерг вайн нохчийн къоман дуй, и цхьалла ду, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери дозалла. И нохчийн пачхьалкх Ичкери дозалла вай къоман, хӀокху дуьне дахар мел ду, и АллахӀ Дала и дозалла, иза ларам вайн хӀунда бу аьлча, иза нохчийн пачхьалкх Ичкерица белла бу вай Россия империяра толам. Кхин название йолу и белла бац иза. Кхин название йолу дуьне дахар мел ду, хилча я цӀаллиг цӀа а дуй, и сий-ларам хӀуттур боцуш, АллахӀ Дала бина болу сий-ларам иза нохчийн пачхьалкх Ичкерица бу вай къоман дуй. И хаа а хууш, и совгӀат хӀара дуьне дахар мел ду, и вай ларъйийр ю, и вай Дала мукъ лахь дуй. Цуьнан сий-ларам беш чекхдовла дезаш ду, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дуй, хӀокху дуьненахь дӀа а тоьхна, хӀокху дуьненан къобалдина, хӀокху дуьненан ООН юкъахь йолуш дуй, массо а дуй, бакъонаш юкъахь, международный праваш дуй, ваьш бакъонаш ларъе йиш йолуш дуй. АллахӀ Дала чекхдовла, Дала аьтто бойла вай. Пачхьалкх йоцу къам, иза дӀахоуьйту вай, кхетам историкаш хьекъал долчарна хууш ду иза, иза лайш хилла а бу, уьш юха лайш хилла, йогӀу дуьнен чуьра хьокхий дӀабохуш хилла бу, цхьа а къам хӀума а хӀун ду, мила ду а ца хоуьйтуш, истори а йо, дӀайоккхий, йоккхий дуй. Цундела вай дайша и гӀо диъ баьшар чохь и къийсам, и вай лайш ца хилар, вай къам хилар, вай пачхьалкх хилар, хӀокху дуьненан юкъахь хӀора къам дохуш йолу бакъонаш йолуш, и бакъонаш вай мохк дуй, эцу картан тӀехь хӀокху дуьненан юкъахь и билгалбаьккхина дуй, муьлхха харцо тӀекхаьчча, международный законаш, бакъонаш юкъахь къовса йиш а йолуш дуй, юридический агӀор. Иза вайн АллахӀ Дала хьаелла дукха чӀогӀа, хӀокху дуьненан цхьанне къоман йоцчу кепара вайна хьаделла, хӀокху тӀаьххьара шерашка, шина тӀам юкъахь, и бакъо къовса а къовсуш, и бакъо хӀокху дуьнениг ларъеш чекхдаьлла къам ду вай. АллахӀ Дала эцу тӀехь дуй, толамца, бакъонца ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларам чекхдовла Дала аьтто бойла вай дуй. Цундела шаьш долу-долчохь дуй, хӀора дуй, тахана учёный степеньш йолуш дуй, вай Европехь, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь хьалакхиъна кӀентий, мехкарий бу вай дуй, учёный шайн степеньш йолуш, аспирантураш, академикаш дуй, тӀаккха профессораш дуй, яккхий профессеш, яккхий образованеш дуй, получать, дуьненан юкъера законаш долуш дуй. Тахана аша шаьш долу-долчохь вай дакъа, жима вай тасаделчахьана, и нохчийн вай пачхьалкх Ичкери сий-ларам, цуьнан толам вай чекхдолуш, хӀокху дуьненан и бакъонаш ларъеш, хӀокху дуьненан и бала тӀе ца кхочуш дуй, иза Россия империца къийсам вай хилар, и дӀа а гойтуш дуй, аша беш кхайкхам болуш, аша цу тӀехь дуй, хӀорам дуй, къахьийгахь Дала вайна и толам хьа а белла, вай даймохк маьрша белла, хӀокху дуьнен чохь Дала мукъ лахь массо а пачхьалкх, посольствош йолуш, консульствош йолуш дуй, вешан паспортш долуш, вешан пачхьалкх йолуш, хӀокху дуьненан юкъера ООН, массо а организацеш къобалйина, и бакъонаш дуй, муьлххачу агӀор дуй, ларъе аьтто а болуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Делан къинхетам, Дала мукъ лахь вай гергара ду шуна, Дала мукъ лахь вай цу тӀехь дуй, Дала аьтто бийр бу шуна дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен некъаца, маршонца, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, къобалйина, дӀа а хӀоттийна, доккхуш сагӀа а долуш дуй, зуькар, мовлид, деш доӀанаш долуш, АллахӀ Дала чекхдовла дуьненан, Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Шаьш долу-долчохь сагӀанца, доӀанца, и вай уггар деза герз ду шуна, и АллахӀ Дала, иза доӀан жоп деллачул тӀаьхьа дуьненан Делера гӀо кхеташ, я новкъарло яц шуна. Вай Дала мукъалахь, Делан дашца лелаш а ду, Делан дуьхьа лелаш а ду, АллахӀ Делан дикане сатуьйсуш а ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьненан а, эхартан а Дала декъал дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтту бойла вай нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏойла, Ӏадика йойла. الله أكبر.